mga panuga ni Birhen Maria sa gabos na nagpapangadyi kan Santo Rosario. An si isay man na padagos na magpangadyi kan Santo Rosario, maako kan mga importante asin mahalagang biyaya. Itatao ko an espesyal na proteksyon laban sa gabos na karatan. Itatao ko ang mga biyaya sa gabos na nagpapangadyi kan Santo Rosario. Saro ining makusog na panlaban sa karatan, asin sa impyerno. Dadaogon kaini ang mga makararaot na bisyo, nakapagagaan kan kasalan, asin pandaog sa mga salang pagtubod. Ang pagpangadyi kan Santo Rosario magiging instrumento tanganing magtalubo sa marahay na gawi-gawi asin pag-uugali. Makatatao kan daing katapusan na pagkaherak sa mga kalag, nakakapawara kan pagkamuot sa mga bagay na kinabanon, asin nagtataonin prioridad sa mga bagay na langitnon. Ang mga kalag na idinudulot sa panahon na nagpapangadyi kan Santo Rosario, dai mawawara. Ang gabos na nagpapangadyi kan Santo Rosario, dai makakadanas nin anuman na kapahamakan o kadimalasan. Kung siya magdanay sa pagsunod sa mahal na Diyos, dai siya papadusahan. Itatao sa iya ang halawig na buhay, asin mapapa sa iya ang buhay na daing kasagkoran. An isay man na deboto kan pag Santo Rosario, dai magagadan na dai nagaako kan sakramento kan simbahan. Ang gabos na dai napapagal na mamili kan Santo Rosario aro-aldaw, itatao sa inda ang ilaw asin biyaya kan kagurangnan, sagkod sa iyang pagkagadan. Makakaibahan ninda ang mga santo asin santa sa kalangitan. Hahalion ko sa purgatorio ang gabos kong mga deboto, asin dadarahon ko sa paraiso. Nakatagama ang paraiso sa gabos na mga aki ko, na padagos ang pag-Santo Rosario. Itatao ko sa indo ang gabos nindong hinahagad sa pagpamibi kan Santo Rosario. Tatabangan ko kamo sa panahon kan sa indong pangangaipo, kamo gabos na nagpapalakop kan pagpamibi kan Santo Rosario. Ang gabos na nagpapalakop kan Santo Rosario, magkakaigwa kan tagapag-ultanan sa buhay digdi sa kinakban, asin sa oras kan sa indang pagkagadan. Kamo gabos na namimibi kan Santo Rosario, mga aki ko, asin kamo man mga tugang kan sa kuyang mamumukton na aki na si Jesucristo. Ang pagdebosyon sa Santo Rosario, sarong tanda kan sa imong kaligtasan.